Pamene tikukumana ndikuonana maso ndi maso choncho tikupatseni moni wa mtendere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mavyete yandikirani kwambiri. Zabwino mavyete. Pali utenga bana. Zangide kumene kwa mavyete. Mwini JB opera lili ku America. Kuno za mushe. Anali ku Malawi uli pompano. Manadziwa koma? Munyengo imeneyi. Yomwe mavyete alanda boma. Lelo mavyete ndikufuna ndikuombereni mmanja ndikupaseni sawa sanga ine ndikuuzeni chilungamo chake sizedi chifukwa chakuti mmesa ndakuvoterani ndiye mautenga ochuluposa 500 ndiyendetse banja la aliyense kuchokera ku Chitipa mpaka ku Msanje chifukwa ndine president akuti ngati mwatiwa mudzanifuna pamene mfumu pano acha ndikupaseni nyota ndikuthokozeni chifukwa mavyete mwapanga zinthu zomwe ambiri amaona ngati ndizosatheka. Mwina kwa inuyo ndi chinthu chaching'ono, koma kwa ineyo ndi chinthu chachikulu kwambiri. Mavyete mwapanga chinthu chomwe ineyo moyo mwanga ndi gift ya mtengo wapatali kuposa gift ina iliyonse. Ineyo pofika zaka zimene 42 ndakhala ndi ma birthday osiyana mwana, koma ma birthday ambiri amakati ndili kuntchito. Birthday ili siku la ndili kuntchito, komanso birthday yonso simakhalasa ndi mphaso yani. Koma inuyo ntakupemphani pa 5 September kunena kuti ndi birthday yanga mavyete, ndikupempha kunena kuti gift yanu pa birthday yanu kuti muvotere APM. And kumamva ma comment kuti I say I hope you birthday yako yakwaniritsidwa. Ine ndakavotera APM chifukwa cha ndani cha iwe. Inecho ndi chinthu chosangalatsa kwambiri. Mavyete ineyo sine billionaire, ineyo sine mapereka ndrama, sine magawa ndrama, sine munthu olemera, koma inuyo ndine timamvana. Inuyo ndineyo pali chikondi, pali ubale ndithu, ndipo timamvana, ndipo ineyo ndipandikanena chinthu inuyo mandimvera chinthu cha mtengo wapatali, chifukwa anthu ambiri kuti amveredwe amakhala pali ndrama involved. Amwene tabwera mukandivotere tu ndrama iyi. Amwene tandikene pa Facebook palo tu ndrama iyi. Amwene tayankhula zabwino za ine tu ndrama iyi. Amwene tabwera ni tu mukandipope tu apa pa ndrama iyi. Koma kupeza kati mavyete. Mulungu azikudalisani. Koma chachikulu mafuna kuti muziziwa kunena kuti mwaziona mphamvu zomwe tili nazo mavyete. Tili ndi mphamvu zazikulu amwene. Tili ndi mphamvu zazikulu. Ndiye pamene pamudziwe kuti bwana ano ndi ndani. Bwana ndi inuyo. Ndikawapanga mavideo aje chifukwa pa makhala munthu mmodzi, anthu amaona ngati kuti mvyete ndineyo. Anthu samayitukita kunena kuti mavyete ndi the majority. Kumalawiko panthana kamanena kuti uyu akasabwera ku Malawi ndizammenya, ndizamupha, olo MCP izammanga. Anthu no pomwe munakazaziwa kunena kuti kani mavyetewa alipo ambiri George. Musamaje pese mavyete. De mavyete mwaziona mphamvu zomwe nazo. Ndiye leloli ndifuna muzinda ndi ntiti. Leloli
ndikufuna muziziwa kunena kuti zinthu ngati zikuyenda bwino inuyo muli ndi mphamvu yosintha zinthuzo kapena kuzikonza. Ndani samatiziwa mavyete boma liti sili kutiziwa ndikutiko koma mungapita kunena kuti mavyete sakwaziwa. Mavyete ndipo ponse mani ndipo ponse ndipo ngati pali munthu amene apanga chibwana kumaona ngati kuti mavyete basi amango yankhula pa Facebook alibe backup muzapanga manyazi. Ine ndikazabwera face to face ku Malawi kuzaona quality ya anthu omwe atizakhamukire kufuna kukumana nani chifukwa mavyete simasewera ndio sabatenga ngati ndi zamasewera kumaenda ndi ndidi. Iwe ngati uli mvyete uziyenda ndi ndidi, iwe uli ndi mphamvu zomuchosa munthu muboma. Ndiye osamaopanso anthu andale. Nthawi iyi ni nthawi yathu mavyete yoonesera ndi anthu andale kunena kuti ngati munthu uzijoyina ndale ndi zifukwa zolakwika, ngati munthu uzijoyina ndi ndale ndi cholinga chokuti ubi uziganiza kawiri. Ukubweraku era iyi ndiyo kuti anthu andale aziopa kujoyina ndale. Osati kuopa tu andale anzawo ayi, koma kuopa mavyete. Ndijoyine ndale ayi yekha ndikuyamba kuzilinga zofuna zake, zikhumbokhumbo zake zomwe akufuna kulowera mboma. Akuluakulu munthu amene amalowa mboma ali ngati dokotala yemwe akufuna kuona anthu odwala kuti achini. Ne munthu ukamajoyina ndale zija uzijoyina ngati kuti iwe ndi mbusa, uzijoyina ngati kuti iwe ndi dokotala, kuti miyo ya anthu ikupanga depend panani pa iwe kuti ukonze anthu azichira. Chimodzimodzi munthu ndale ukalowa mboma uzilowa kuti ufuna ukonze zinthu zija, osati ufuna kuti ulemere. Ndi anthu wa analibe mantha, amaona ngati kuti basi mene mapasa mphamvu zija ndi za permanent, azitenganso mphamvu zomwe zija kumakuzunzira nazo, azitenga mphamvu zija kumaba katangale kumatenga advantage. Ayi, ndikufuna kuti munthu adziwe kuti ukasankhidwa after 5 years kuzikhala no review ya momwe unagwirira ntchito, ndipo kuzikhala kumanga. Chaka chino, chaka chamawa 5 years imeneyo anthu ambiri amangidwe. Cholinga chomangira anthu amene wawa ndichonena kuti ona chisiru chamaganizo ngati opusa ngati ameneyo, chomwe chikuona ngati kuti basi chizalowa mboma panga cheche chitekere phunziro bani. Momwe nakuzeni kulera kuti pali chizungu chonena kuti people are not sent to prison to be punished, but to be deterred, so that another one with the like mind might not repeat the same misconduct. Onena kuti munthu sutumiza anthu ku prison kuti anthu chakala ngeke. Umatumiza ku prison kuja kuti akasinthike. Komanso kuti wina wamaganizo ngati amene wopusa asapangenso zimenezozo. Ndemavyete chaka chino kukhala kumangano. Gone are the days zomwe munthu amabwera kukulowa government kubaiba kumapita no punishment, no accountability. Gone are the days. Apa kaonaba wantambala uzimangidwa cholinga nchonera kuti sitikufuna kuti mbava zizilowa government. Ayi, mbava zizilowa pakulowa government faja zilango zomwe zimakhalako ikagwidwa. Mbava ichi ku Malawi kulibe zilango za anthu okuba government. Just fancy boma lopitali mpana kunyera kupaka manye mmakoma kusesa mwene kuba nthawi jamene amanena kuti tidikire 1 week ija ali busy kutusa mabokosi ndi mabokosi andira makuba in 4 months 3 trillion. No.
Ayi bwana Mutalika, anthu amangidwe kuti so ena achi bwana mu DPP mu akaona zimenezo adziwe kuti nthawi yonse kutani ikubwera. You are living on borrowed time. Ndebe yambira lero mavyete izi zomana kuti andilo mboma ndiba basi akaza ndichosa life goes on. Ndikakhala ku UK nagula chiflati changa nagula chinyumba ku Cape Town ku ndi bank account ya mabilioni ku America ndikakhala ku America zenje zitheretu. Ndipita ku Dubai kumene kuja sakanda panga extradite zimene zitheretu. 5 years ikatha azilandira ma passport akamatuluka titapanga veti bwino sizo mathawa ya 2 ndani yaikulu apa ndionena kuti aliyense alowa mboma azipanga declare ma asset yake, ndipo pakhale tax force yoonetsetsa kuti ma asset yodi ndati ndi amenewo, chifukwa sichanzeru inena kuti munthu achakwera analowa mboma ndi 2 million kwacha potuluka ndi $600 million. Chimondo Banda anali mbasi kumapempheresa anthu palopa Chimondo Banda pano ali ndi ma hotelo magalimoti nyumba for the chakuti 100 chakuti. Ayi muzipanga declare ma asset yanu kuyambira ma MP nonse ma ministers nonse sizomabwera pa kumango obaba iyayi. Ngati munthu ufuna kulemera kuti ulemere kwira ntchito panga business yamba ulimi panga china chake chomwe ndaziona kunena kuti okay munthu uyi akulemerera uko osanga kuti munthu mboma muli ndalama zokuti zopasa munthu tanduzeni munthu amene amalowa mboma ndikulemera ni mbava tamene mboma ndalama zake ndikuthandizira dziko. Mukasamwana munthu amene walowa mboma kutuluka talemera amene ni mbava, chifukwa aliyese mboma mujaba kandi salary andipa salary pamakhala zinthu zokuti munthu uyu angakhale nazo katundu. There's no way kunena kuti munthu kungolowa mboma munthu 2 years ati billionaire town mvimvivi kumavuta nomakanga kuti no basi no business ya kwawo ziko za kugulisa. Just imagine biki chakwera kumagula munthu phiri kwa igulisa kwa apa Chinese kwa tabangisa Valentino phiri ndi chakwera kwa tabangisa anthu ku Kasasiti kwa landa malo kule azibanga po magolide yake wena. Iya izo zimana kuti anthu akalwa mboma zazijaira zitema vete zite anthu aphunzira pa MCP ndakani kumapanga wona MCP kuti MCP ndikupanga an example tinano special chilinganizo special kwa inu. Tifuna kuti anthu aphunzire, tifuna kunena kuti anthu aziwe kuti veo sitikusewera sitikucheza yayi ndemene zatemu sizonasona kuti yayi tikhululukirane move on. Iyo izikulaberedwa anthu aphedwa miyoyo ya anthu inaphedwa. They have to pay zinthu munaba, you have to pay. Kulibe kukhululukira munthu iyayi mchito amene uthe tikufuna munthu andale akamalowa mboma kuti azikhani mantha akamabwera mecha kuzopereka ripoti azikhani mantha. Sisi timaona zako mkuyu mabwera mecha kumankoso motumba kuti president alibe simungamuumirize kuti akuyankheni salo yenera kukuyankhani pepo limanthe kumamba mene akuyankhira ajese kabwirawo osalemekeza anthu osaopa ya no mantha masafa yake akuna ngati kulibe consequences. Kulima consequences and the consequences yonena kuna kuti panopa mphamvu zili kumavyete mphamvu sizikuboma nso ya wena akasamaku na mezene kuti mene yalowa DPP mujadidi mphamvu zili mu DPP ayi mphamvu zili ndi mavyete ziwezi benezo ndenga ndi mukulowa mboma kumona ngati kuti anthu azinjenjemera mukunama muyamba kunjenjemera ndinu chifukwa ifeyo mavyete sitilola zopusa yayi ndipo mukaziteka kuti ife tipanga mechi kufuniramo tizaona after 5 years kumaziwa kuti aliyese akuyendera chani akuyendera nthawi. Ninkakuuza kuti ati mavyete ndimve mawarrior timamenya nkhondo amene ndi muzi wanso mupanga za ife from now on wazikumapitawo kumupanga za ife
ifeo ndameti in charge. Yes, always the president kaona kutulusa anthu amamvera ife musafika amazo kuti ife timayima pa chilungamo ndipo palibe anthu amene amakonda amalawi kuposa mavietnam amenya nkhondo ali sasali kumenya mavietnam amayankhula ali sasali kuyankhula chifukwa mavietnam amakonda amalawi ndiye ngati kulimba ndi mavietnam uzo kulimba ndi amalawi sunga wina se you can't win against anthu 20 million ya achakwani nawo zanapa ngaoni kusamva sunga pange go against anthu 20 million ndiye mavietnam tili pa anthu 20 million mupanga zaife mupanga zakupya ndipo mulange onse amene akuba menemo kali mu DPP kali mu MCP onse amene akupanga zakukakataza zakatangale tisaoneswa Nyamata makadeti ali mtauni mu wakuvutisa ziko sila DPP ya ziko ndila Malawi ndiye zandale zatha pano ndi government ndipo tisaone ziyazima amapanga MCP kumatenga misonkhana government kumaisa dusa ya jani ya Chipani president akasegulira nseu wadziko koma nyimbo zikupita kumene kuja za MCP ade so vala za MCP nkumakanga kuti msonkhano ndrama zo zimene obangira fund president yo ndi za Chipani kumatenga so ndrama za boma ndikuma kuspendera ku Chipani zimene sajitike soya president APM ndi wa Malawi yonse ngati president APM akasegulira nseu kali stadium tipitenga ti ziko sisa DPP soya ndale zisinthe sikufuna ndale za masewera ndeka ndimona ndale zomwe zija zakale zija zomana kuti tipanga ngati kufuna tiziopyeza zimene zata panoba ndi real statesmanship panoba ndi real democracy ndipo tizipanga uphold constitution munivesesa ndipo ziko lilisintha ndipo mayankhulidwe asintha machitidwe asintha mu parliament anthu azankhola zolongosoka simakhaso chibwana ngati kuti muli anasalide 5 minutes tisaoneso tikangoona chibwana kuti government kupanga chibwana zimenezo zibangisa kuti tisinthe government koma tifuna kuona government ya machuka government tisaone munthu wandale amene kuja kunyenga nyangatiana mtown ngati iwe uli kukwatira ku nyumba uli ndi mpando mu government kungokugwira kupanga sechigololo ntchito yatha tukufuna ma example abwino ana athu leaders should be exemplary ndiye wewe upanga banji lead yana moyo wako uli disorder ula mulira banji ziko uli moyo wako suli in order ndale zopusa pano wayi iyi ni nthawi ina iyi ni nthawi ya progression iyi ni nthawi ya chitukuko iyi ni nthawi ya maviete ndipo maviete ali pano kupanga restore order sachibwana sijamaona za MCP zimachitika zija wenje za tiratu sumaona ngoma zikumabwera kumambida zinthu za Chipani sumaona iyayi muona ziko muona black lady green muona Malawi because anthu amene alo government pacho awapanga represent Malawi osati Chipani ndey no MCP ngati muona ngati kuti imene mabandira mazo sumubwenza mubwenza mokhawo chenjira nokha kumumuni kukamba kuyambira kubwenza nokha mukangwalola kuti amuthalika kusakini sakina kupezeni amuthalika sakusewera amuthalika sakusewera APM sakusewera agwira ntchito ndipo mubwenza ndipo nonse amene mapaka manyi ku State House mumangidwa tikupezani ndama alesa amene wabandrama tikupezani anthu amene mwalandira ndrama za nifi mubwenza sikuti ngongole imene simbwenza ma 5 billion mandraja kuti muzika jira ali abunya mubwenza nonse mubwenza ndiye sizo kuti muzamasewera so kubeneko yayi iyi ni nthawi ina munivesesa iyi ni nthawi ina ande mavyetenuyo ndiye anyaja ziko lija ndi kamayenda osamaopa wa polisi osamaopa wa ame osamaopa munthu wandale amene iye alibe mphamvu tini mphamvu ndife ziko likandidatu Amalawi tose ngati Amalawi andisa papa bile kuti awanda kudowa awanda achewa awanda tumbuka awanda sena iyo tose ndi Amalawi
anda ku Tanzania akamabwera kusamenya nkhondo akamabonya bomu sabanena kuti tukabonya bomu kudobo because kumene kugula chewa ayi akabonya bomu ku Malawi ndipo ngati iwe uli chewa kani we nkhonde kani bomu ikayikuta ikupeza ndeti kamaziona ife amati tiziona ngati anthu amosi ose kumazola ngati anthu mitundu because anthu aziko lapansi pano samatona ngati achewa aya asena amatola kuti ndose ndi Malawi ndeti siye kugawanidwa tokha awa ndaku Lilongwe ife ndaku Blantyre beef imene ndiyo pusa Lilongwe Blantyre nose ndi Malawi iwe kuchoka kunja ku UK pita ku Blantyre wapita ku Malawi iwe choka ku UK pita ku Lilongwe wapita ku Malawi ndezi mabanga zopusa zitetu sifuna chibwana ziko jala unongeka ziko jali limbuyo panga mutamangira nthawi mutamangira nthawi sisa chibwanaso apapa ndipo president Mutharika aliso banga chibwana kuchosa ntchito osanyengerera munthu uyayi chosa ntchito tikufuna anthu ochilimika mutamangira nthawi come on salute Chiza kuyaba